Prends la commande, je t'écoute. Alors, je voudrais une baguette kebab, s'il vous plaît. D'accord, 5 euros, s'il vous plaît. Simplement 5 euros? Chez nous, à Monaco, le kebab est à 20 euros. 20 euros kebab? Ah oui, mais en plus, il est même pas fameux, hein. Alors là, faut que je déménage le snack à Monaco, moi. Et en plus, là-bas, tous les gens, ils sont normaux comme toi, monsieur. Normaux. Les gens sont normaux chez nous, oui. Non, parce que moi, ici, j'ai des clients, Wesh, le savais ou quoi? Eh ben, quand on parle de chien, du loup, l'expression, c'est quand on parle du loup. Non, mais je sais l'expression. Mais lui, c'est un chien, lui. Oh, le ça, c'est que mon album, il sort bientôt. Crève-toi et l'album du toit. Allez. Il faut que je parte à Monaco, moi.